Revelation kiti John henga Thuphon bung 12. Numeinu le Dragon. Chang 1. Chuin vana melchihna chungnung khat akimun ahi. Numei khat nisa a kijema, akeng tonoiya lhathah uma, chule alu chunga ahsi 12 a kijem lallukhuh kikhuh ahi. Chang 2. Chule amanu chu naovop ahi. Chule naoso nat thohgima hamhama ahi. Chang 3. Chuin vana melchihna kidangtah achom khat akimu kit tan ahi. Veuvin, dragon san lentah, alu sagi, chule aki 10, chule alu hoa chu lallukhuh sagi kikhuh khat ahung umin ahi. Chang 4. Chule amei chun vana ahsi ho hop thuma hop khat aloilhan, leiya aseplhan ahi. Chule dragon chu asoh ding kon numeinu anga chun ading jing jengin ahi. Asolhah titi acha chu avallhum jeng theina dingin. Chang 5. Chuin amanu anavah le chapa khat asoh tan ahi. Ama chun namtin vaipi jouse chunga thih tenggola vai apoh ding ahi. Chuin acha chu Pathen heng le alaltouna a lahtouvin aum tan ahi. Chang 6. Chuin numeinu chu gamthip lama ajam mang tan ahi. Hikoma chu ni 1000 le ni 200 le ni 60 geiya akivahna dinga amanu chu Pathen in mun agotpeh sa ahi. Chang 7. Chuin vana gal akisat tan ahi. Michael le vantil ho chengsen dragon chu asat tauvin ahi. Hichun dragon le asolchah ho jong chun asat thuh tauve. Chang 8. Ahivangin ajou tapouve. Chujongle vana amaho mun akimu kit tapon ahi. Chang 9. Chuin dragon len chu gullui, Diabol le Satan kiti vannoi pumpi lhemlhah a chu ama chu leiya lelhah in aum tan ahi. Chule asolchah ho jong chu ama toh lelhah than aum tauve. Chang 10. Hichun keiman vana aw nasatah khat kajan ahi. Hichun tun huhhing, thahat, lenggam i Pathen uva, chule thuneina chu a Christa a ahitai. Ajeh chu i sopiteu hehseh a chu akilelhah a ahitai. Ama chun i Pathen heng uva amaho chu asun ajana ahehset jing ji ahi. 11. Chule amahon kelngoinou thisan vang le ahettohsah thu vanga ama chu ajokhup dingu ahitai. Chule amahon thi geiya ahinkho icha louhel ahiuve. 12. Hijeh chun vo van ho chule asunga cheng chengse kipah thanomun, leiset le twikhanglen chu adanauve. Ajeh chu Diabol nahengu hung geisuh ahitai. Phat chomcha bou anei chu ahen, lunghan chungnunga lunghanga ahi, ati. 13. Chuin dragon chun leiya akilelhah chu amun, hichun acha soh a chapa khat hinga numeinu chu abolsetan ahi. 14. Chuin numeinu chu ama mun gamthip lama chu gul chun amu phah louna a alemang theina dingin mulaopi lhaving ni akipen ahi. Hikoma chu phat khat, phat ni chule phat keh khat geiya kivahdoh ahi. 15. Hichun gul chun twi lhohsah theina dingin akamsunga konin numeinu nungsanga chun luipi dung tobang leuvin twi aphidoh tan ahi. 16. Ahinlah vannoi leiset in numeinu chu ana hun, ana kahomin, gulin akamsunga kona aphidoh twi luipi dung chu ana val jouhel tan ahi. 17. Chutah chun gul chu numeinu chunga chun alunghangin amanu chilhah ho Pathen thupeh nit le Jesu thu hettohsah jop amoh chengse chutoh kisah dingin akondoh tan ahi. Chule achen twikhanglen nel chunga agading tan ahi. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.